xaro xeru marum son ko son kan xam kan xaga ding rasul bon fo ken xara nga son kan kan negla xatrin ka kebe mo rakto nono jopati baro lorak mutan jamane nga sormana bi xaga sigge ton ko ma xara nga xara nga fu nga ado resiste na ko junjo ton ko ma waru tubu ne xara nga gën ko bakale yo ko ma dan taw ni nga ga nyana soro xada nga ko ma ko soron de ara ndano parti bi xagne ko ngo kappe sembe xadanga dege xakane wona ban xarin ta ladan ta fe ko re xak ma fasi gele tron ko ko ba sanfe dang falle ni parti goddu karam fe de xak ni xaga sikki gele tron ko ko mo xaga jangi xadanga ko ban xadanga na ni tralo mo xak ni xagi kata rege ne ke tron ko marake bi gen adrar marana ko ni jankan no wa ko ma sikki gele ni ni do ma fi juinte bismillah akbar fofu nak ngona ban xara nga ile créé ko ma jamané ke saron ka ke xala sikki gele tan fuma jamané ke xaram ko kara na ro xaram ko po xabati xakuma yo ari diga résultat ni xa junju lenki sibti ni soban waqtu fono no nga gën ko ku nga walu wut tugun ko ku nga gën ko baccalauréat xa kara nga yo ke no wona ban xara nga kata bangandi na danto ko yinkini nanti walu wut ki ku nga nani walu wut tan ko ko fmonto ko nga ku ben gu wala no nga ku nga anani ku ngeen ko kanda libre nanani ku ben gi lero walu wut ci sin filan de gen kuma e gay lendo walu wute ki kuma nani kube ni ndakata walu kuma anani iyan kata te ni gel ketma kuma walu wute khore ki kuma kharan kompo ku kuma wakat qase legal no nga gan ko kuma walu wute legal ku no nga yo ken no ken ni gel ketma kuma anani sorbe bi khagam ki ta walu walu wute tugun ne ki kuma ite mbola ko nga ku gel ketma kuma walu wute khore ki gel ketma kuma kharan kompo ku walu wute legal no murtan jamane sor mandana ñu manki ak Mohamed Wulu Bilal on ban xara nga xa taxi xano ko nga ko nga gel ket no ko nga aro soro xana nga ko nga ngeen xo om d'affaire ni on ban xara nga xaga sikki gel ket no ko nga ana ñi fedde xaga sikki jamane xara nga gol ñal mu xada nga ko nga ana ñi xa tak gem ñu bu bok ko lik ken ni gel ket no ko nga ko gol mu ko ktan ko nga wole xaga da batte xaga sikki gel ket no ko nga jamane ki saroro mu nga ko nga igan xawa gal halan ki bin won ko ganka wi yaxe bu ganna xaga tan ko ma ma fo xote xada nga ko ma ado gre tan ko ma brado kha kara nga so man dan ko yimanka gedi am ki be sahan ko ma kenni jamani ki fanka nga ko si wi gol mo ko kurumbo xawtu ko ma gani ko ko gani galni ni kama gel ganka sa ko ngi gamul ni gol li ndini wara bar nga xaga sikki gel ketan ko ma ana ni mo ko ben xaga sikki ko ma ni brado on konte nga ko ma e ganka wa aga jangana yo ken ko ma kata bangane an gol li ki ko ma ana ni om d'affaire nga ko ben xaga sikki gel ketan ko ma jaglu ma ko xada nga lu ronoba ko xada nga ko ma ta takami ñëmé bakku golé ko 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 ngi nga wana fani kitana mais naka kubar sankinde rani nga ko ngawno ban xarna nga dantant ko ngi xagal diga musa handi dumbané xa kam pak ko ngi ni gel ketan ko nga sege sege ndu ko ben xaga tang rok nga jamané ki yi mank xasse xaka mak nga agé ni gel ketan ko muhammadul abdul aziz wona ban xarna nga ken ni gel ketan ko nga anani soro be xaga sikki do gel ketan ko nga golé ki xabat nga ko nga ikata diga mu xabanga ni gel ketan ko nga anani ki diga mu golé nga ko ben xaga golé ni gel ketan ko nga jamané ki xada nga ko ngi ganka wa sikki do jamané ki manan ko mu xak nga iga jama am falle yo ken wona ban xarna nga ñu xubaru ngal bangana mako kibe ku nga sege sege ndu ku no nga ku nga na ñiga dingra kibe ku nga na ñi gel ketam ku nga haqati dang ngita jamane ki ma xasse nga ku nga ikata kinyana ki tutano kan ya ku nga na turnundu ñi nga ku nga xas 40 ga no marché tam mu nda abane nga ku nga golle ki ku nga gi ñi gel ketam ku mako kibe ku nga cross ndi ga da bat nga gel ketam ku nga ki tiga mu xakara nga ku nga cross mako kibe ku nga ana ñi a cross inte ngi ni mako siringa yo ke no wona ban xara nga ana ñi diga mu ku no nga ku ngi kata bangandi ni nanti gel ketam ku nga ana ñi mission ki ba xaka tan ko ku nga ki tiga no gollu xada nga ko nga inan xawa golnya le mako xaski ndin ko nga jamane ki man xase nga gollu xaka mako nga nani manan ko mu ko ben ga ngi am nga gel jamane falle ko nga happu ko no nga yo jamane falle ko nga dame ki ga jamane ko filbe kam ko nga gel france jamane ndo turki jamane nga ken no nga ko nga inan ko golnya le mako tan yi dan nga ko gel ketan ko nga anani ki te xakara nga ko nga murtan jamane ndo jamane ko filin nga ko do ko nga manan ko mu nak kataktene kru kam nga warbane kama jamane ke mak khassa alhamdulillah abdul aziz on ban khara nga khatu mo ne duga mu ngay khaga tangana jamane ke fanka nga iga dingra ke be kuma nan tigel ke be khatam ko kuma ina bure ko fumantin su kuma iga re ragi yaro gel ke tam kuma nan kata parti khara gan ya kuma parti ke be gen ko kuma fanka ke parti nga gen union pour la republique at ngi ta ko ta ke ni mak khassa ya yo ken no ga dingra ke be kuma nan ti ken si kuma iga re falle ko parti ki ga dingra ke be kuma idum murnde ngame ya kata bangan no kuma nan tigel ke be tam kuma iga haqat ki be ku nga haqli nga jange parti bi xagne ku nga ribat ga ding rak mi yandi i jonko yok ru ku nga ganka wa kapia gel ke tan ku nga ana ni bit dangin to ku no xega ni ro namba ko xatam ko ku moy xubar sanke gulu xada nga ku mi katta xubare ke junjunu
parti bi xage nako ku nga mekapé sem be xada nga golu dende nga kané mutan jamané xada nga ku nga gënu UFP on aban xara nga sibiti ki ku su len ki sibiti yi lan karo nga ku nga aban xara nga xala dan ta ku nga assemblé nationale xage nako ku nga gël jamané ki torde be nga nak chote yo golé ki ta nga ku nga xaw nga gël ko ku nga aray ndu xada nga ku nga jamané ki xada nga xaga sikiti gël ko ku nga hakati dangin ti xaku nga e gi kati la dan xubar sanki nak tan de xada ngin ku nga xatan ko ku nga parti ki mun na foni xada nga yo ken no ku kata sénégal ketam ku nga kirti digami xaku nga gen article kiti digami ku nga tampile nda seconde ngi nagi kiti digamu parti ki sigindi de xada nga ku nga ketam ku nga parti ki ku nga dingra ki bi ku nga e gan xawa fra ko ndu de berni golu kiti danga e gan xawa dege mu ko kané kitan daru juma ngona ban xara nga lele waqt tumunde ngona ban xara nga gel ketam ku nga muta jama nga ku nga somon ka ki xaga sikki yonkin sa karanga ger dantu ku nga ba ki funti xaga dingra ki bi xaku nga yo ken ngo dantu ku ben ki ki ni ku nga tampile ko waqt ku nga ta dangin tan ngo dal lele waqt tumunde falle xaku nga tan jikki adu serban ku nga ro bal ku funti ngi sikki igeri ki ten jogi kam magen covid 19 gel ketam ku nga wuci ken ko ngo ken ngo somon dana ki ku nga ana ni agri dantu ku ben ki ni ya ku ngo igan ka wi dan tax ni gel ketam ku nga solo tam de sikku ku nga wuci ken ko nga e katanya na selani do alba ki funti ngi sikki wuci ki kuma to no ko nga fatana gem kata abaka yo kata banga ni ko nga nanti gel ketam ko nga nani jatu kurumba ke bi xaga bu ko nga sorben bi xaku ni do alba ki funti ngi sikki gel ki tanjugi kama ko nga asembe ngi ko nga gel ketam ko nga e bu jomane ke torde be nga nok shot fait de xaku ngona ban xada ngi xaga sikki gel ketam ko nga ko ma ko xaga jangi xada nga ko nga xadi bata xe xajunju xaga sikki ti gel ki ba xatan ko nga ana ni gonnal lo mo xaku nga igeri ki ten jogi kam ma gel maraki bi xagen ko nga adrar maranga yo ken ngona ban xada nga golle ki nya gel ketam ko nga ana ni ger xaran ko po xawuñu ko nga igeri i debir gel ketam ko nga gollu ko fuman ton kan ko nga maraki no ko nga gna adrar maranga ga sikki gel ke ba tan ko nga igan ka wadde mo ndu xade berni xaku sikki ndinde xada nga ro ko ma ko ga jangi xa ada nga yo ken ngona ko ngi kata bata xe no ko nga nanti gel ketam ko nga e kata bata ke ko nga ko pin kata ki ne telen ka ke ko gel ko al katin ngo ko nga e geri gonna lam dan tanto kharga ko nga daru juma nga e ken wona ban khara ni coordinateur regional khawano ngo ko nga ro fidde ki mak dan tanti kha ko nga adrar jamane kha danga ko nga gena aziz ibrahim yo ken ngo ko kata banga na sirabe kha siki go fidde ki kha danga ko ngo bar sank kha danga ko nga agen ko coordinateur ageni mohammed ibrahim yo ken ngo kata banga ni ko nanti dan tanto kharge di batinga ko ngi kha siki gel ketam ko nga de ke gollu ko ko fumanto on kadanga ko e katabanga ni badara ke no ko nantu golle ke ko katanya ni idanga ko juntu gollu ko gel katama ko anani soro ko wuregi manake be kam ko igem kata ya kitani murtan jamane nga on ban khare nge jamane ke saru mu ko nga haklun katame so khini gel katama ko ngor se fen kita sorbe be ma ko nani fe dege gri telen ka ki khadanga ko nankine jamane ke ko na jamane ke torde be ngam beddo ngo ko na turndundu khade beri ke ni gel ke ko ngo kuma khasse sen ke bit fono kan ko ngo ko ala ni murtan jamane nga ko ma e gari takandin de ke be e de beri ke no ko jafindi dum ngo ko khaw tan ko ngo takandin mo ko ke ko ngo di gel jawane torde be nga nak shot e gari ro dingaran ko ben ko nga ana ni jamane ke sarer me su ko nga e gem kata na fe ne ba ke dan tan ko nga igem kata matene fike ya ko nga gali a khatina yo ken nga ko nga golle ki ko mi kata bangande ni nanti ga tan ko nga jamane sarum mu kitabe ke khamaganta nya ko nga jamane ke fanka ngari khubar ko beno junju ko nga igeri manan ko mu ko beno wutu gel katan ko nga golle ki likki khawtu de khadan ko nga khagata ngan ko nga ma milliard jama milliard ko nga do ko mo filu milio jamane ke khars nga ko nga e wutrundun dum tan ko gel katan ko khars ki ko nga agro dingra kebe kubaru fele gro ngara kharanga jama fele kubaru ngara kharanga jama ne kibi khagen ko mali jama ne ngako ban kharanga khari qasu khakutu ma ko ta khakutu agen ko ku ngai jama ne ki ku nga sugandu ndo khadanga ku nga jama nyima ku sugandinde ado fank yang kantu khadanga a khaga gemme si niria khaku nga qas filande ngako nga gene fevrier 2022 yo ken wona ban kharanga na ni golle ki ku nga ana ni gel ketama ku nga idi wut men nga khakat ki bi ku nga igu dunge ti nanka wa jama nyima ku sugandinde kha sigindin ku nga khagatam ko ku nga jama ne ki fank nga way gan kawa kinyana jamane ke sarum nga ko ngadin ko civil nga ko gan kawa aroni kitinga yo ken ngona ban kharanga qasu tamdo sugu odo ken nga nga ko ngana ni manke way ko nga odo hakati agen ko ko nga sormanda nga ko nga ga khas gelet ko nga jamane ke ko nga service lan ko ko gollu ka krosi de kharanga jamane ke ko fuma ta ko nga gena abdullahi imayga yo ken ngona ban kharanga khubar ko ngi kati junjunu ko khubar san ke khata ke khadanga ko nga ge di jamane ke torde be nga agen ni bamako anani igor golle ke utuk nga khatam ko nga sugandinde ke ko nga jamane man sugandinde daru fanka yan
tigan kwa game kunga février kas sin muki kha kunga tampil février sin kas filan den tampil de ndanyo nga gni sin kebi ngudu no fili tampil do ofilo yekino wona bangal kharanga na ni deuxième tour nga kunga gari rasikin di kota kebi kha kunga gen ko kunga sin ke kunga kasikan da gen mars kunga gari tan kunga jomo ni maksuga ne deuxième tour game kunga kaso ke tampil nda siko anani fanka yan kanto ku kay sugandin de deuxième tour nga aga game gel ketan kunga kaso ke tampil kubaru fo dopun ko ngir kitana li ba nga xara nga sar mbuj xawara ne le do xara nga kubaru lora mutan jamane so mon dara be xaga sidi gel ketan kunga xara nga xara nga ro xara nga kompo no ban xara nga wi gel ketan kunga resta na ka jundi gel ketan kunga war wuti tugu no xara nga ko gina ko bakkal lora ka ta dan ko ni i wala no mo ko ngi nga wi lendo ko le ay xara ko fi le gor no ko ma ara ndano ko kunga parti be xageni ci mo kapé sembe xada mo dege kan mo tala dan ta ko mo xaga sidi gel ketan kunga i gor ta ko ndi dan kan le gor ko ne ko mo ko fran de presse no fedde xak nga xaga sigel ket mako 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 xaga dange xada nga kumuy xada yi bata ri xadi nga xata nga kumuy gënal do mako xarge xak nga maraki digen adrar marana ko nga golli ci nga kat ni den na juul te golli maram son ko son kan xamuko na xati gana xama mat xafay ndo xati rinki xaga ding rasul lo baru fo dopun ko ngir tanali ba nga xara nga son kan xane gela xati rinka kibe morop ton xara nga ko mine waxtu banika la dungi en kam ma xero do xay